Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadun musyabihil wal ikram, ya wal jalil wal ikram. Wa tahirin mujahidina amma ba'du, wa ibadullah wa itaqullah. Macam mana suara saya jelas dengar? Insyaallah jelas. Insyaallah ya insyaallah. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin atas segala limpahan karunia, rahmah dan hidayahnya, serta dengan izinnya juga kita dapat menjalankan amanahnya, beramal dan beribadah zahir batin, dunia dan akhirat. Bersalam kita tidak akan pernah kita lupakan. Marilah sama-sama kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi Allah, Nabiul Akhirul Zaman, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atasnya kalimahnya kita kalamkan bersama-sama dengan membacakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Grup 4 jamaah yang dirahmati Allah rahimakumullah. Kalau kita ni ingin menambah iman kepada Allah, ada dua jalan yang harus kita seronok dalam perhatikan jalan tu. Pertama, kita lihat jalan aku adalah perbendaharaan. Itu kata daripada Tuhan, ilah. Apa makna daripada kata perbendaharaan tu? Kita ni wajib tahu seluruh ilmu hakikat kepada Allah. Tahu seluruh ilmu hakikat kepada Allah. Itu kita kata dibilang aku adalah sebuah perbendaharaan. Yang kedua, kita harus tahu tentang Allah Tuhan. Aku adalah aku. Nah, salah satu daripada itu adalah makom doa. Ibadah tu hanya satu, cuma doa saja. Ada doa ni yang langsung, ada doa ni tak langsung. Apa kata doa daripada langsung? Adalah doa syahadah. Doa yang kita lakukan tanpa perantara apapun. Contoh perantara pandangan. Kalau ada perantara pandangan, kita sebut tu doa tak langsung. Saat dia tu tak langsung. Kalau langsung, tak ada perantara doa tu. Langsung kodrat diri bercerita kepada Allah Tuhan. Itu nama dia syahadah. Tapi tahukah kita macam apa doa yang sebetul-betul doa tu? Kalau saya bilang tadi perantara, termasuk kata, ayat, itu juga ada perantara. Itu juga perantara. Nah, simak baik-baik.
Jadi kalau ada perantara, itu sa'adiyah, tak langsung. Ya Allah, nah itu perantara. Ada berupa ucapan perantara. Tapi ada syahadah langsung, tak ada perantara. Apa yang tak ada perantara? Tak ada terdengar ayat dan tak ada suara terdengar. Tak ada suara sedikit pun suara kita tak dengar lah. Itu namanya syahadah. Nah, kita ni tak faham di mana syahadah tu ada. Syahadah adalah hubungan batin dengan Allah. Hubungan batin dengan Allah ini adalah kehendak, bukan doa. Kalau dia tu berupa doa, itu namanya tak hubungan batin, hubungan kalam. Ya, itu namanya hubungan kalam. Itu tak iradah. Tapi yang hubungan batin adalah iradah. Macam mana? Apa maksud daripada hubungan batin tadi? Nah, kita tengok daripada ayat doa. Wa iyyaka nasta'in. Kan macam tu di Al-Fatihah kita lihat tu. Wa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in ni, ya. Arti dia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kau bisa sembah, kau bisalah berdoa. Kau tak bisa sembah, kau tak bisalah berdoa. Kan sama tu. Jadi kanasta'in tadi menyempurnakan seorang manusia itu dikatakan sempurna. Nasta'in. Nah, nas itu manusia, ta itu ibadah, ain itu makrifat. Jadi kita bicara dengan Allah itu adalah dengan makrifat. Aku tak dengar apa yang kau ucapkan, tapi aku dengar apa yang kau lihat. Itu sifat daripada Allah. Namanya kalau kita bertuhan tu tak dengan panca indera. Allah tak punya dia panca indera, tapi dia punya batin. Jadi kalau kita bercerita dengan Allah, itu dengan batin. Nah, nasta'in. Macam mana manusia tu bisa beribadah dengan pandangan. Arti nasta'in itu memintalah kepadaku. Betul tak itu arti dia? Wa iyyaka nasta'in. Kita ni pelan-pelan sajalah mengaji ni. Wa iyyaka nasta'in. Nah, tapi apa hal, macam mana cerita dia bisa kita berpandang-pandang sama Allah? Macam mana terjali dia tu? Nah, ini. Kita dikasih sama Allah ada 3 dalam bola mata ni. Ya. Ada hitam, ada putih, ada berkilat. Betul tak? Ya. Ada hitam, ada putih, ada yang berkilat, bening. Nah, itu adalah kodrat memandang ketiga-tiga dia ni. Jadi apa yang dikatakan iradah, iaitu berkehendak. Nah, kita faham dari awal daripada kaji. Aku adalah aku dan aku ingin menjadi Tuhan. Ingat tak? Maka ku jadikanlah umat. Kan macam tu kaji kita tauhid, ya. Nah, maka ku jadikanlah umat. Siapa umat pertama yang dia jadikan? Adalah orang pertama sekali yang meminta. Orang pertama sekali yang meminta. Setiap yang meminta dia pasti umat. Siapa yang meminta? Umat bagi Tuhan adalah Allah.
Yang pertama dia jadikan Allahu Samad. Nah, setelah itu dia minta dia dipanggil daripada Muhammad. Nah, inilah yang berkehendak. Dia pertama sekali berkehendak. Kalau kau ingin berkehendak, kau pujilah aku dulu. Kau turunkanlah zat kehendak itu dulu. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Beribu-ribu tahun dia cakap macam tu. Akhirnya puji itu, memuji itu, rupa dia namanya Muhammad. Itu memuji. Maka zat tunggal tadi, tadi pada tu, dia telah menamakan diri, akulah yang memuji kamu. Ya, kerana kau memuji, kaulah ku panggil Muhammad. Berarti dari satu diri ada dua kodrat tadi. Ini dia kata dia berkehendak. Nah, kalau dia sudah berkehendak dengan kodrat Muhammad, maka Allah kabulkan. Muhammad berkehendak, barulah Allah yang berdoa. Tuhan yang mengkabulkan. Ya. Makanya doa kalian tu tak diajabah sama Allah. Kalian langsung berkehendaklah sifat iradahnya pada Muhammad. Maka Allah meminta kepada Tuhan agar dikabulkan permintaan daripada Muhammad. Kenapa? Itulah daripada sifat wujud dan maujud dia. Setelah beriradah berkehendak Muhammad, maka Allah berdoa kepada Tuhan ba'dal tunggal, kabulkan permintaan Muhammad tadi, ya Tuhanku. Nah, sekarang kita sudah termakum. Macam mana cara pentajalian dia? Maka kita masuk ke dalam sebuah alam dinamakan alam ma'rifat. Ya. Di alam ma'rifat itu yang dikatakan hitam di balik yang hitam, wujud hitam semua hitam, atau dikatakan sifat kulub, itu yang dikatakan zat ma'rifat. Maka kita lihat tutup daripada Kaabah itu hitam. Itu namanya ma'rifat, dan isinya Baitullah atau batinnya Allah. Jadi disitulah yang putih ni tadi yang disebut dengan linuri atau basirun. Dia tengok yang hitam di dalam yang hitam. Saripati daripada makrifat bernama Nur Ma'in disaksikan oleh linuri atau basirun. Dia sedang melihat permintaan daripada Nur linuri tadi. Apa kehendak dia? Dia tengok Allah ni, zat ini sedang tengok apa kehendak daripada Muhammad tadi. Setelah dia tengok, Allah melihat apa yang dia kehendakkan, baru Allah tutup mata dia, dia sampai bicara kepada dengan Nur Ma'in, berkauni dia. Dia tu berkauni, bercakap daripada wujud. Dia bilang, Tuhan, aku Allah, zat engkau. Muhammad berkehendak kepada aku. Apa kehendak dia? Dia tengokkan kepada aku sesuatu yang dia mahu. Dia tu mahu sesuatu, dia tengokkan kepada aku. Kabulkanlah, ya Tuhan. Pesankan kepada Muhammad, amin. Kalau sudah Allah berdoa, Tuhan mengaminkan, maka Muhammad akan jadi.
nyatalah bagi Adam, itulah perbuatan yang nyata. Macam tu juga daripada tajalli ihtidal. Di tajalli ihtidal tadi, itu sama daripada kejadian dia. Datangnya diri an berkehendak disaksikan oleh am tadi, maka an menutup mata bercerita kepada billah. Nah, kalau kita zahirkan cerita ni, kau tengoklah diri kau, apa yang kau mau, jangan kau berucap, jangan kau berkalam sedikit pun, cuma kau tengok diri kau mewakili Allah melihat apa yang kau mau. Barulah kau tutup mata, kau pertemukan wujud an dengan batin billah, bahawasan keinsanan kau telah berkehendak. Inilah yang kita lakukan pada 10 kodrat besar yang kita lakukan dalam bentuk ibadah. Cuma kalau di luar solat, kita pakai Allahumma firli. Kalau kita pada solat, tak bolehlah pakai Allahumma Rabbil firli. Tapi kalau di luar solat, kalau kita ingin melakukan tajalli pandang tadi, maka kita harus berkalam Allahumma firli warhamni wajiburni. Siapa cakap begitu? Yang cakap begitu tu adalah Muhammad, mewakili daripada 10 amal besar rohani, an. Nah, ingat, kalau saya cakap Muhammad, itu an, Nah, ini tajalli pandang. Jadi kita berdoa itu adalah hak Allah paten kepada billah, batin tunggalnya Allah wahid. Tapi kita berkehendak. Tapi kita harus tahu apa beza berkehendak dengan berdoa. Kalau berdoa, kita harus ada kalam. Tapi kalau berkehendak, kita tak perlu kalam. Tak boleh pakai kalam. Tajallinya macam tu. Jadi mari kita muzakarah supaya sama-sama dimaklum. Nanti kita cari solusi dia tu. Shalom muzakaratun fil jamiati rahimakumullah. Silakan moderator. Terima kasih Buya Mursyid. Barakallah. Alhamdulillah di atas tausiah yang telah diangkatkan dan mencairkan suatu input baru bagi kita. Di dalam beriman ada 2 jalan, iaitu aku sebuah perbendaharaan dan aku adalah aku. Ini sebenarnya telah tuntas tadi, dan saya yakin dan pasti bahawa tausiah yang tentang doa ini sebenarnya menambahkan dan meluaskan kefahaman kita, insya-Allah. Insya-Allah. Jadi dengan ini saya menyuruh kepada semua jemaah untuk mengajukan soalan jika ada yang terlintas sama ada di fikiran ataupun di dalam batin kita. Jangan segan silu. Dengan ini saya persilakan untuk jemaah angkat tangannya, menekan tombol tangan. Dipersilakan. Okey, baik. Saya persilakan dulu Pak Noktah, nanti kemudian Pak Mandayu ya. InsyaAllah. Silakan dulu Pak Noktah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. InsyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Buya sentiasa dalam barakah Allah
Amin. InsyaAllah. InsyaAllah. Jadi pertanyaan Pak Nafdah, untuk memutlakkan kudrat diri kita ni, kepahaman kita macam mana menyatakan pada an yang berkehendak, am yang berdoa. An yang berkehendak, am yang berdoa. Kita nak meletakkan kalau satu munajat dan satu kehendak ni tanpa ada keraguan sedikit pun. Boleh Buya terangkan untuk kepahaman Pak Nafdah dan kepahaman jemaah Pak semuanya, insyaAllah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya tu faham. Kombinasi daripada 3 tajalli tadi itu tak sulit sebetulnya. Ya, kerana dia satu makom. Ya. Dia tu satu makom. Apa satu makom dia tu? Kalau tajalli iktidal tiadalah kodrat melainkan kodrat Allah semata. Betul tak? Nah, kita sudah faham selama ni kalau 10 kodrat besar ni kan diri an. Ya. 7 luput kepada diri al-haq menjadi diri al-haqullah atau an. Maujud dari an yang 3 tadi, Rabbani, Rohani, daripada Nurani adalah am. Kerana saya lihat jamaah terima kaji ini goyang dengan goyang sedikit dengan pecahan kaji, ya. Padahal yang saya sebut tu dari wujud yang sama, ya. Wujud yang sama tu. Nah, kodrat daripada iktidal kita sudah faham. Yang 10 amal besar itu tak boleh kita sedikit pun ada keumatan di situ. Karena itu diri hamba, diri hambanya Allah. Kalau keumatan itu di bawah kodrat Muhammad. Umatin ya umatin itu di bawah kodrat Muhammad. Umatnya Muhammad, baninya Adam. Tapi kalau hamba itu kodrat kemanusiaan Allah pada diri. Itu yang 10 hamba besar tadi. Nah, begitu kita sebut Allahu Akbar, nah, kan tak lama tu, ya, sekejap saja Allahu Akbar langsung lagi berdiri. Kan tak lama tu. Nah, maka kita harus tahu makna 8 kunci tadi, 8 kodrat doa tu, supaya menjadi suatu hayat disimpan dalam hati kita makna daripada 8 tu tadi. Karena dia mensucikan diri dia daripada sifat 8 tadi. Karena 8 itu adalah induk daripada seluruh doa. Makanya Rabbana atina fid dunya hasanah. Nah, ini dia. Kalau yang 8 sudah diijabah oleh Allah, Tuhan Tunggal Wahid, maka itu sudah dikatakan Rabbana atina fid dunya hasanah. Dunia dia tu apa dia minta Allah kasih. Tak apa. Kenapa? Karena semua itu sudah lengkap. Maka zaman Nabi itu, Nabi tak ada doa-doa lain. Dia doa dia itu saja. Di zaman Nabi, doa para Nabi itu saja. Tak ada doa-doa lain lah. Nah, di luar solat, di luar solat, maka kita memakai bab yang kedua. Allahumma firli. Allahumma firli warhamni. Pakai Allahumma. Tajalli dia, tajalli nurmain linuri, ya, dan basirun. Itu tajalli kalau di luar solat. Kita tengok, nah,
Umpamanya kita ni berdoa minta sebuah lukisan di dinding tu. Ini contoh ya. Nah, siapa yang tengok berkehendak? Berkehendak adalah batin kita. Hasrat kita sebagai insan daripada Allah. Kita ingin tengok lukisan ni, bab ni, contoh ni, pasal ni. Kita tengok. Tapi di kita lihat siapa yang tengok tu. Ya. Siapa yang tengok tadi? Nah, itu adalah Allah yang akan melapor kepada ilah, yang akan berdoa. Kita tengok ni, kita faham, kita minta lukisan. Kita tengok kita lagi ni. Nah, inilah saya bilang tadi. Saking halusnya yang dikatakan wa iyyaka nasta'in tadi. Doa halus, nasta'in, ma'rifat atau penglihatan halus manusia, nasta'in. Kita sadar ni, yang tengok, dia ditengok lagi ni, kita tengok lagi ni. Kita sadar, kita tengok lagi dia. Nah, baru dia tutup mata. Nah, terjadilah kedua, alam ma'rifat terbuka. Bertemulah. Jumpalah dia. Siapa yang jumpa tu? Itulah wujud anda kan, wujud batin bila. Nah, faham tak tu? InsyaAllah faham ya Pak. Alhamdulillah. Jadi makanya umat Islam susah kabul doa dia tu, kerana ia berdoa kepada Allah itu nasta'in wa iyyaka nasta'in. Jalannya tu macam ni, tinggi jalan dia tu. Tak semudah tu orang berdoa. Nah, kecuali doa kita ni hajat, pakai ayat, pakai gerakan tubuh. Ya Allah, ya Tuhan, ya Rasulullah. Pakai kalam, pakai gerak. Itu hajat. Yang kedua mungkin munajat. Luput manusiawi, hadir insan bertuhan, bicaralah rohani kita. Muhammad bicara kepada zatnya Allah. Ya kan? Duduk Adam, beribadah, berzikir Muhammad, maka nyatalah Allah pada nyawa. Itu munajat. Tapi iradat itu iktidal tingkat dia tu. Itu yang iradat, yaitu berdoa dengan batin. Itu yang iradat. Hanya Muhammad yang boleh dengan rohani kita. Muhammad, kodrat dia tu rohani kita. Hanya rohani atau an yang bisa berkehendak. Maka dia lihat apa ni kehendak dia tadi. Tapi an harus lihat tu. Barulah dia pertemukan nanti. Tutup mata, berangkat menghadap wujud ilah. Kenapa? Kodrat Muhammad, dia berkehendak, ya Allah, apa kehendak dia? Dia minta lukisan ada pada dinding tu. Bilang dia amin. Jadilah diriku. Amin. Maka jadilah. Faham tak tu? InsyaAllah faham ya Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, ya, insyaAllah. Terima kasih Buya di atas penerangannya tadi dan juga Pak Nokta mengajukan soalan sehingga terbuka lagi pintu-pintu faham kita. Alhamdulillah. Dan dengan ini tadi Pak Man Bayu dah angkat tangan. Saya sambungkan kepada Pak Man Bayu. Dipersilakan untuk bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabar ya, ada sehat ya? InsyaAllah sehat. Nih saya nak tanya, sebenarnya sudah Buya uraikan dah semua apa yang nak saya tanyakan nih. Tapi apa Buya macam ni, apabila berkehendak Muhammad, berdoa Allah, Tuhan mengabulkan. Apa kaitan dengan kun fayakun Buya? Lagi satu, dan di hitam, putih dan bening di mata tadi,
Adakah kaitannya dengan doa tadi Buya? Itu saja Buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Karena itulah dia yang dikatakan bening adalah saripati daripada zat nurmain. Ya. Itu arasnya ada pada kita. Mak hitam adalah alam dia. Alam makrifat. Makanya kalau kita menutup mata itu hitam, sebetulnya itu adalah ilmu besar itu. Nah, yang putih inilah basirun. Inilah suatu basir nur yang menyaksikan kalau nurmain melihat apa yang kita inginkan tadi. Yang boleh ada di alam marifat itu hanya dua saja. Linuri dengan nurmain melihat kepada wujud apa yang kita mahu. Tapi apabila yang kita mahu ni terucap, maka doa itu batal. Faham tak? InsyaAllah Buya. Tapi Buya, kan tadi 3 tu. Yang nyata cuma 2. Berarti yang satu apakah boleh dikatakan itu perantara Buya? Tak. Karena itu adalah wujud iradah. Wujud daripada iradah. Itu. Wujud iradah ni kalau kita minta terus, dia akan berganti-ganti. Nah, wujud iradah ni kan berganti-ganti. Besok kita minta apa? Besok kita minta apa lagi? Besok kita minta apa lagi? Faham. Cuma beza dia tu, dia tak boleh pakai ayat dan tak boleh bersuara. Nah, itu saja. Itu namanya alam makrifat yang bisa berkauni. Kauni itu bahasa batin. Bahasa batin itu pandangan. Nah, kita menyaksikan Allah bercakap dengan batin billah itu dalam bentuk kauni. Kauni itu bahasa batin dalam menyampaikan hajat daripada iradat tadi. Kodrat Muhammad yang berkehendak. Nah, hak-hak inilah yang tak boleh kita ambil alih. Kita harus memberikan pada yang berhak. Allahu Samad, dia yang meminta, aku meminta. Allahu, aku Allah Samad yang meminta. Tak boleh kita yang minta. Kita ni berkehendak. Iradah sifat Muhammad. Macam tu ya. Iradah sifat Muhammad. Nyata mewujud sifat iradah itulah Adam. Itulah benda dia. Apa yang kita minta? Itulah makom kodrat dia tu. Alhamdulillah ya. Terima kasih ya. Ya, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Man Bayu. Pak Man Bayu tanya soalan pendek, tapi jawapan tu kena panjang lebar. InsyaAllah. Jadi dipersilakan pula Pak Azmi untuk bertanya kepada Buya. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sihat selalu Buya. Amin. InsyaAllah. Berkat doa lah. Di sini ada 2 yang ingin saya bertanyakan lah Buya. Yang pertama, seperti yang Buya terangkan, kalau kita ucap dia akan terbatal. Jadi di saat aminnya itu adakah kita macam mana ya Buya? Perlu dikauni ataupun hanya sekadar pandangan? Sekedar pandangan kalau dia tu sudah tetap kita. Kita ni kan amin. Betul tak? Kan sudah kaji. An'am itu kalau dipanggil serentak nama dia tu amin. Nah, kalau dia sudah bilang amin, berarti dia bilang iya. Nah, macam tu. Jadi kita tu tetap.
Nah gitu ya. Kita hanya menyaksikan dan menatap. Karena siapapun yang bercakap dalam alam marifat, itu nama dia alam tanzil qadim, alam kepastian dan nyata. Kepastian dan nyata. Itu yang dikatakan alam marifat atau hitam. Itu yang dinamakan tanzil qadim. Faham tak? Alhamdulillah Buya. Yang keduanya Buya, seperti yang iradah itu kan kudatnya Muhammad. Maksudnya kalau an itu menuju bilah, kauniyah itu kita tidak dapat masuk campur lah. Macam itu ya Buya. Ya, kita tak ada hak campur di situ. Cuma kita menyaksikan. Ya. Begitu am tutup mata, berarti dia sudah berangkatkan an untuk menghadap batin bilah, menyampaikan apa yang kehendak kita. Tapi kita sendiri faham dan kita menyaksikan. Tak mungkin, kerana dia bilang tak ada alasanku menolak kalau kehendak Muhammad kepadaku. Nah, jadi doa yang tak ditolak adalah kehendak. Tapi kalau permintaan, dia akan catat amal dulu. Banyak mana baik, banyak daripada tak baik. Itu doa. Nah, tapi kalau kehendak, nah kita pun kalau berkehendak, tak bisa kita karang-karang kehendak kita. Dia pasti kita macam apa? Kehendak ni kuat. Hasrat hati sanubari yang paling dalam. Tak sembarangan kita berkehendak tu. Istilah dia ni, kalau saya bilang ini dalam bahasa daripada guru kita, doa sekali setahun. Nah, arti sekali setahun bukan sekali setahun kita berdoa. Tapi betul-betul kita fikir dulu doa ni. Jangan main-main, kerana doa pasti jadi ni. Kalau kita minta harta, kita fikir kita tersesat tak nanti? Nah, kalau kita sakit hati, terus kita masuk dengan kekuatan iradah kena benci kepada satu orang, jangan menyesal belakang hari. Kenapa? Bila dia posisi la ta'yun, dia tak mau tahu. Ya. Keakuan dia akan kau dia jalankan. Dia tak peduli. Kalau yang datang ini adalah yang meminta Allah sesuai kehendak daripada Muhammad. Kalau sudah kehendak daripada Muhammad, itu kan jadi. Faham? Alhamdulillah Buya. Terima kasih Buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih Pak Azmi. Dengan ini dipersilakan pula Pak Rozi Ali untuk bertanya ke Buya. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudahan Buya sihat selalu hendaknya Buya. InsyaAllah. InsyaAllah. Amin. Buya, ada satu pertanyaan Buya. Yang pertama tadi ni Buya ada menyebut tentang bab munajat dalam solat. Dalam solat tadi ni, di antara tadi yang Buya sebut satu bab, di dalam solat ni Buya, ada ke tidak Buya kita perlu ada munajat lain ataupun hanya 8 munajat itu sahaja Buya, ataupun kita boleh bawa munajat lain di dalam 8 itu, ataupun khusus khas untuk 8 tu saja Buya. Buya, itu saja pertanyaan daripada Pak Rozi Buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Kalau kita ingin bermunajat lain, tak boleh dalam solat. Maka dia akan ditambah Allahumma firli. Kalau dalam solat, Rabbil firli warhamni. Macam tu kan? Tapi kalau di luar solat, silakan Allahumma firli. Macam tu.
Memang kodrat dia kalau di luar solat agak lemah sedikit. Lemah dia itu kenapa? Karena kita berucap lagi kepada kodrat iradatnya Muhammad. Ya Allah. Kalau di dalam solat, Allah langsung pada ilah. Itu. Faham? Ya, terima kasih Buya. Faham. Alhamdulillah. InsyaAllah. Terima kasih Pak Rozi Ali. Syukur Alhamdulillah di atas pertanyaannya. Pak Zuhelmi boleh bertanya soalan, dipersilakan Pak Zul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan sehat ya. Amin insyaAllah. Ya, saya ada satu pertanyaan ya. Apa bezanya hamba dengan Muhammad ya? Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalau dikatakan hamba, itu adalah diriku sendiri yang meminta kepadaku. Itu hamba. Menghambakan diri. Diri sendiri. Jadi Allah menjadikan sebuah diri, maka ku jadikanlah umat. Nah, umat tu dia tu, itu yang dinamakan hamba. Tapi Allah, aku ingin juga dipanggil Muhammad. Berarti Muhammad untuk kepada umat dia itu namanya umat. Makanya Allah tak titip pesan umatin, tapi Muhammad dia titip pesan umatin, ya umatin. Nah, beza dia, kodrat Muhammad adalah kodrat umat. Tapi kodrat Allah bersifat pada kodrat diri, itu nama dia hamba. Jadi diriku sendiri yang memohon kepadaku, nah itu nama dia hamba. Jadi kalau ada orang bersedekah di masjid, dari diumumkan tu, kita dengar di masjid tu, dari Bapak Haji ni sekian 100 ringgit. Nah, ini macam tu. Jadi ada juga sekian ringgit dari hamba Allah. Nah, kita tengok tak ada lah orangnya. Ya kan? Kita tengok mana hamba Allah tu, tak ada. Nah, macam tu. Jadi kodrat daripada hamba Allah adalah di sifat yang berasal daripada diri Allah itu sendiri. Itu beza dia. Faham? Faham, insyaAllah. Terima kasih ya. InsyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih Pak Zuhelmi. Jadi sekarang ini saya ingin bertanya pula kepada Buya di atas masa dan kesempatan ini. Seperti Buya pernah terangkan tadi bahawa ada kudrat an dan am, sehingga bila dipanggil satu tu dia menjadi amin. Bagaimana kalau ada suatu hajat daripada orang lain contohnya, kita tidak mengatakan amin kerana dia sebuah kalam, tapi dengan melihat diri kita adalah sebuah amin. Apakah bisa begitu Buya? Mohon dipeluruskan. Iya. Jadi kalau kita menyampaikan doa kepada wujud bilah batin bilah Allah tadi, maka kita harus melihat kodrat diri kita sendiri. Meskipun siapapun yang berdoa, tetap kita menyebut insya-Allah amin. Ya? Tetap kita menyampaikan doa orang tadi dengan kodrat diri kita ke wujud batin bilah, atau dikatakan kepada tadi. An'am. Nah, jadi kita cukup dengar kalam daripada orang. Kita dengar saja kalam, tapi kita tak boleh bawa kalam orang tu. Karena siapapun yang duduk di depan engkau, sesungguhnya dia itu duduk di depan aku, kata Allah. Nah, macam tu. Kan la mawjudun illallah, ya. Makanya kalau kita ada tamu, ya Allah, batin berkauni, depan kita sudah ada tamu, ya Allah, mohon bimbingan dan petunjuk Engkau. Ya, sesungguhnya bukan akulah yang menghadapi, tetapi Engkaulah semata, karena aku, insya-Allah. Ya. Jadi macam itulah kita. Ya, jadi siapapun di depan kau, itulah di depanku, kata Allah. Nah, ya. Dan Allah tak terimalah doa orang yang tak tahu dengan diri dia sendiri, atas nama diri dia. Itu makanya kita yang aminkan. Amin. Nah, sama daripada Jibril. Kalau Jibril yang berdoa, siapa yang aminkan? Kalau tak Rasulullah, dia tak percaya. Kata.
Orang banyak yang bisa bilang amin, cakap amin, tapi kalau tak Muhammad dia tak percaya. Nah, samalah kita ni. Kalau orang yang minta doa, kita amin, tapi doa orang tu sampai kepada batin bilah itu. Kan dia sudah bilang, katanya kita sudah serahkan kodrat kita. Kodrat Allah, kodrat aku, kodrat Allah sendirinya. La khadirun illallah. Berangkatkan satu-satu. Ya Allah, setelah kita serahkan yang 7 itu kepada Allah, apa cara dia apa? Lenyap di dalam batin. Lenyap dalam diri halus. Diri al-haqullah. Yang 7 itu lenyap menjadi kodrat. Kan macam tu. La basirun illallah. Ibarat lampu dibawa ke tempat yang gelap, dia mati di tempat yang gelap tu. Berarti hilang dia berubah menjadi kodrat. Nah, itu. Ya Allah, semua kodratmu telah ku kembalikan pada engkau. Besok kalau anakku panggil engkau bapa, maafkan dia ya Allah. Dia tak tahu kalau engkau yang mewujud. Aku tak ada lagi ya Allah. Tapi aku bahagia meskipun aku tak ada. Aku bahagia kau tengok anakku. Kau tengok isteriku ya Allah. Kau tengok bapakku. Kau tengok saudaraku. Bagiku sudah lebih daripada segalanya. Itu. Ya. Jadi kalau orang sudah menyerahkan diri kepada Allah, dia sudah sadar. Macam tu, kerana apapun yang dia tengok, itu adalah Allah yang tengok. Jadi kalau orang bercerita sama dia, kita yang tukang minta ampun kepada Allah. Itu, faham? Alhamdulillah, barakallahu ya. Amin. Terima kasih di atas pemantapan tausiah Buya tadi, difahami ya, insyaAllah. Jadi dengan ini dibukakan pula kepada jemaah yang lain sekiranya ada persoalan yang ingin ditanyakan. Gunakan kesempatan ini untuk jemaah yang mungkin belum bertanya boleh. Ataupun Pak Nur Rahim, jemaah baru juga boleh bertanya ke Buya jika ada soalan-soalan yang ingin ditanyakan. Assalamualaikum Buya. Semoga sihat selalu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya jemaah baru grup 4. InsyaAllah. Ingin mungkin ini pertanyaan yang tadi Muhammad tu berkehendak. Jadi dalam munajat iktidal, adakah kita perlu berkalam atau long pada kalbi dan tutup mata? Tak sempat kita berkalam tu. Karena di antara 2 sujud tadi, itu sekejap saja. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak sempat kita berkalam. Berfikir pun kita tak sempat. Makanya yang 8 itu, kita betul-betul pelajari, hayati. Dan sekilas yang dipandang, berhadapan dengan batin bilah. Bahwasannya Muhammad beriradah. Itulah di 10 amal besar. Sekilas. Kerana itulah disengaja sama Allah agar tak boleh akal dan nafsu ikut campur dalam iktidal. Itu adalah rahasia. Itu ibadah dan itu memperjalankan rahasia Allah harus tanpa akal dan nafsu. Maka dia sekejap saja. Itu. Terima kasih Buya. InsyaAllah. Baik, saya kembali 10 menit lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.